You can call me fragile, you can call me weak. Oke, kita bahas you can, kamu boleh atau kamu bisa. Call me, sebut aku fragile. Fragile itu rapuh. Jadi kamu bisa sebut aku rapuh. Next, you can, kamu bisa. Call me, sebut aku weak, lemah. Jadi kamu bisa sebut aku rapuh, kamu bisa sebut aku lemah gitu. Next. Blame me for your problems, help blame me for everything. Oke, blame me itu artinya salahkan aku. For, untuk your problems, masalah-masalahmu. Jadi blame me for your problems, salahkan aku untuk masalah-masalahmu. Next, help blame me, salahkan aku for everything, untuk semuanya, untuk segalanya. Oke, next. You can call me stupid, show your immaturity. Oke, you can, kamu bisa call me, sebut aku stupid, bodoh. Jadi kamu bisa sebut aku bodoh. Show your immaturity. Tunjukkan ketidakdewasaanmu. Immaturity itu artinya ketidakdewasaan. Oke, next. You can call me crazy, you can call me anything. Oke, you can, kamu bisa call me, sebut aku crazy, gila. Kamu bisa sebut aku gila. Next, you can, kamu bisa call me anything, sebut aku apa aja. Oke, jadi kamu bisa sebut aku gila, kamu bisa sebut aku apa aja. Next. As long as you stop calling me. Oke, ini bagian yang terakhir. As long as, sepanjang, you stop calling me, kamu berhenti memanggilku. Itu dia. Oke, jadi kalau kita rangkum makna dari lagu ini yang sudah kita bahas tadi, kamu bisa sebut aku rapuh, kamu bisa sebut aku lemah, kamu bisa salahkan aku untuk semua masalah-masalahmu, kamu bisa salahkan aku untuk semuanya. Kamu bisa sebut aku bodoh, tunjukkan ketidakdewasaanmu, kamu bisa sebut aku gila, kamu bisa sebut aku apa aja, asalkan kamu berhenti memanggilku. Itu dia maknanya ya. Oke, saya rasa cukup sekian video singkat belajar bahasa Inggris lewat lagu. Semoga video ini bisa menambah kosakata bahasa Inggris kita semua. Saya sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks for watching.